Right, mae creu tudalen gwybodaeth yn hawdd iawn. Beth mae angen chi gwneud yw mynd draw fan hyn, ble chi'n gweld yr i-dot. Gwasgu'r i-dot, a wedyn mae'r tudalen gwybodaeth yn dod lan. Nawr, fan hyn i chi'n golygu'r tudalen gwybodaeth. Nawr, dydw i ddim eisiau chi ysgrifennu yr gwybodaeth yn syth mewn fan hyn. Y rheswm yw, os chi'n gwneud hynny, gallwch chi creu camgymeriadau, a does dim modd tu fewn i fan hyn i cywiro eich gwaith. So beth mae angen i chi gwneud yw mynd mewn i Microsoft Word, y prosesydd geiriau, newid y iaith i Gymraeg, a wedyn ysgrifennu a cywiro'r gwybodaeth o'r gêm sydd wedi chwarae'r gêm fanna. A wedyn, ar ôl chi fod yn hapus gyda hynny, gallwch chi wedyn gludo yr ysgrifen mewn i fan hyn. Nawr, beth cyntaf mae angen i wneud am sut mae Word yr agor, ydy newid iaith Word. So chi'n newid iaith Word fan hyn. Nawr, os chi'n gadael yn Saesneg, beth sy'n mynd i ddigwydd yw bod e'n mynd i cywiro'ch gwaith chi a troi e mewn i Saesneg. So ni'n newid e fan hyn i Cymraeg. Nawr, ar ôl i ni wneud hyn, gallwn ni mynd ati wedyn i ysgrifennu y cyfarwyddiadau ein gêm ni. Okay? Nawr, dwi'n mynd ati nawr i ysgrifennu bach o ysgrifen, ac wedyn dwi'n mynd i cywiro fe. Nawr, dwi'n ysgrifennu cyfarwyddiadau syml. Nawr, peth cyntaf mae angen gwneud nawr yw cywiro fe. Ni wedi newid y iaith, so dwi'n mynd i gwirio dogfen. Ac os dwi'n hapus bod e'n iawn, clicio y bel, so fi'n mynd i gosgu cywiro. Heb gael cywiro. Nawr dwi'n hapus bod hwn yn gywir nawr. So gallai copio yr ysgrifen. Wedyn gallai minimiso hwnna ac mynd nôl i fan hyn. Mynd draw i'r Change Game Information a gallai gludo fe mewn. Nawr beth gallwch chi gwneud wrth gwrs yw newid sut mae fe'n edrych mewn fan hyn, gyda dim problem o gwbl. Nawr, i cael y gwybodaeth y gêm fyny, mae angen i chi clicio F1. Nawr, ni'n mynd i arbed hwnna, ac ni'n mynd i chwarae'r gêm, a gewn ni weld os mae hwnna'n gweithio nawr. So fi'n clicio fe, mae'n gweithio, gwasgu F1, mae'r gwybodaeth yn dod fyny. Nawr, dyna ffordd i chi'n creu tudalen gwybodaeth yn GameMaker.